tei ani khachuksa, norokni hamjakmung bai, norokni chaitokmung bai tini ang titiyo barni moto ang nomination dakhil khaina thangwi tongo Baiskathalia Mirza Rajapur kendroni BJP ni mononito prarthi hisaboi, tai jotto ani Baiskathalia Mirza Rajapur ni ani gonodebota jara voter, borok norokni ashirbad ang nango, tai norokni ashirbad mankha hwnkhe ang norokni bagwi agami dino samung khlai mannai. Tai dhonnobad janoknai ang Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh, chini borom gwnang Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji no, Rajiv Bhattacharya ji no, Biplab Deb ji no, chini Rebati Tripura ji, Kishore da theke suru khlai, Tinku Barman theke, Tinku Rai theke suru khlainai jotto ani khapangni hamjakma tei khulumung ang borokno yapharo. Tai ani biswas norok ani logi tongo, ebong ang chwng kwplai wngnai Bharatiya Janata Party no sorkar tonani nango. Tamni hinba taklai jodi ADC o BJP sorkar phaiya hwnkhe agami 50 bosor i rajyo o pisawi kwlai thanai ADC. Bagwi ADC unnayonni sarte, ADC unnayonni sarte, tai gorib borokni sarte, jotto borokni sarte, wansa Tipra jottoni sarte no BJP no vote rwnai kwplai khlainani wngthun. Ang nokni ashirbad nango. Ang tini kisani pore ang nokni ongkhorwi tongo, nomination rwnani Udaipur ta thangwi tongo. Joto ano ashirbad khlai, joto ani logi tongdi, jotono hambai, jotono khulumkha.